I'm Marta. Welcome to this video. And today's topic is modal verbs. This is just the introduction to modal verbs. Czyli dzisiaj zajmiemy się czasownikami modalnymi ogólnie. To jest takie wprowadzenie do czasowników modalnych, bo jest to dosyć specjalna grupa czasowników w języku angielskim. Zachowują się inaczej niż wszystkie normalne czasowniki. Do czasowników modalnych możemy zaliczyć takie jak can, could, will, would, shall, must, should, ought to, may and might. Wszystkie te czasowniki mają zawsze taką samą formę do każdej osoby w liczbie pojedynczej i mnogiej. So I can ride a bike, you can ride a bike, she can, he can, it can do something, and we can, you can, they can. Okay? Czyli dla wszystkich osób taka sama forma. Nie mają końcówki s w trzeciej osobie liczby pojedynczej. No progressive form, no ing, czyli nie mają tego czasu ciągłego z końcówką ing. Nigdy nie dodajemy do nich końcówki ing. No past form, nie mają też formy czasu przyszłego, z wyjątkiem czasownika can, za którego czas przyszły uważa się could. So I could ride a bike when I was 6. Umiałam jeździć na rowerze, gdy miałam 6 lat. And except, well, za formę czasu przyszłego od will uważa się would. Okay, so can, could and will, would. They don't appear with each other, czyli nie występują ze sobą, czyli nie łączą się ze sobą. Czasowniki modalne nie łączą się ze sobą, czyli nie możemy powiedzieć I will can, I will must. Do takich rzeczy mamy takie wyrażenia zastępcze, jak na przykład be able to zamiast can. I will be able to help you tomorrow. Będę w stanie Ci pomóc, będę mogła Ci pomóc jutro. Czy zamiast must mamy wyrażenie have to. So I will have to do something. Będę musiała coś zrobić. Czyli żeby wyrazić czas przyszły czy przeszły od czasowników modalnych, od niektórych czasowników modalnych, właśnie używamy takich wyrażeń zastępczych. And what else? We make questions by inversion. Tworzymy pytania przez inwersję. So for example, she can cook well. Can she cook? And negative sentence, modal verb plus not. So I can't write essays. You won't do something. Must not. Should not. Could not. Czyli po prostu do czasownika modalnego dodajemy przyczenie not. And the last thing is that we use the infinitive form of the main verb after a modal verb. Czyli po czasownikach modalnych czasownik główny jest w podstawowej formie, czyli w formie bezokolicznika. Infinitive. So I can do something. You should go to the doctor. We must go now. Czyli zawsze po czasowniku modalnym mamy podstawową formę czasownika głównego. And what else? The next thing about modal verbs is that there are two groups of meanings. Czyli znaczenia czasowników modalnych możemy podzielić na dwie grupy. Jedną z nich jest probability, czyli prawdopodobieństwo, czyli za pomocą czasowników modalnych możemy określić stopień prawdopodobieństwa, że coś się stanie, że coś się dzieje, czy jest to bardzo prawdopodobne, tylko możliwe, czy niemożliwe, że coś się dzieje. So, for example, he must be happy and they will be at home by now. So this is very possible. Must and will, very possible. Gdy używamy must i will, to oznacza, że coś jest bardzo prawdopodobne. He must be happy, on musi być szczęśliwy. They will be at home by now. Oni są już w domu, oni będą w domu już do tej pory, do tego momentu. Then she should be at home by now. This is just probably
Gdy używamy czasownika should, to prawdopodobieństwo jest już mniejsze niż w przypadku must czy will. Także she should be at home by now. We are not 100% sure. This is only probably. Your story could or might be true. So your story could be true or your story might be true. Twoja historia być może jest prawdziwa. Więc to jest tylko maybe, może, mniejszy stopień prawdopodobieństwa. The next example with can. Prices can be high in Switzerland. Prices can be high in Switzerland jest takie generalne, ogólne prawdopodobieństwo, że coś się dzieje. So prices can be high in Switzerland. Ceny mogą być wysokie w Szwajcarii. And she can't be at home now. Ona nie może być teraz w domu za pomocą przeczenia czasownika can, czyli can't. Wyrażamy, że coś na pewno się teraz nie dzieje. Czyli stopień prawdopodobieństwa jest tak samo duży jak przy must, tylko że jest to przeczenie. Coś na pewno się nie dzieje. So must, will, should, could, might, can and can't. Drugą grupą znaczeniową, czyli to są te znaczenia, można powiedzieć, podstawowe, wyrażające necessity, ability, prohibition, advice, czyli to, że musimy coś zrobić, czy to, że potrafimy coś zrobić, czy coś jest zakazane, coś jest dozwolone. I tak od początku can, could, umieć coś zrobić, być w stanie coś zrobić, potrafić. Will, na przykład do czasu przyszłego, future simple, I will do something. I jego czas przeszły, would. Must, musieć coś zrobić. Should, powinno się coś zrobić. Tak samo jak ought to. May i might, może, may I take your computer for a second, for example. Gdy pytamy o pozwolenie, to may i might są chyba najgrzeczniejsze, z tych najgrzeczniejszych sformułowań. May and might. Might I talk to your boss, for example? Czy mogę coś zrobić? So these are the two main groups of meaning. And what else? So this was just the introduction to modal verbs, just the general information, and that's all. Thank you for watching.